Раҫҫей гвардийӗн Чӑваш Енри управленийӗ иртнӗ ҫула пӗтӗмлетрӗ. Халӑха хӑрушлӑхран сыхлакансен кулленхи ӗҫне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хакларӗ. Вӗсен ӗҫне малтан мала палӑртса хураймӑн. Мӗншӗн тесен час-часах кӗтмен ҫӗртен кама та пулин ҫӑлма, пулӑшма е хӑтарма тухса кайма тивет. Мӗн тӑвӑн, кашни кунах хӗсметре ирттереҫҫӗ салтаксем. Вӗсене парса чыслакан наградӑсем те ҫар ҫыннисен шайӗнчисемех. Раҫҫей гвардийӗн Чӑваш Енри салтакӗсем тӗпрен илсен хамӑр тӑрӑхри лӑпкӑлӑха сыхлаҫҫӗ. Халӑх йышлӑ пухӑнакан уявсенче йӗркене пӑхса тӑрасси, спорт ӑмӑртӑвӗсене тӗрӗс-тӗкел ирттерме пулӑшасси, йӗркене пӑсакансене ҫийӗнчех тупса палӑртасси, тытса чарасси. Паянхи тӗлпулура ҫакӑн ҫинчен те тата яваплӑрах ӗҫсем пирки те калаҫрӗҫ. Росгварди салтакӗсен хӗҫ-пӑшаллӑ вӑрӑ-хураха та парӑнтарма тивнӗ иртнӗ ҫул. Республика тулашне те темиҫе хутчен кайса килмелли тупӑннӑ. Ҫав шутра Ҫурҫӗр Кавказа та. Чӑваш Енри салтаксем пур енӗпе те ырӑпа палӑрнӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче вӗсене чи лайӑххисен шутне кӗртнӗ.